Ютубка киирэн көрөҕүн. Бу маны чө көрө олорор аҥар харахтан. Бүттэ. Бүттэ. Мэ, манна ичиккиэннэрин көрө турар. Хааллардым. Хааллардым. Эй, не беспокойте, мы турарбатым диэн. Оркестр оонньуур, оркестры көрдөрөр. Ананда. Петр Чайковский «Молитва Господня». Дмитрий Бортнянский «Слава, слава Богу Вышних». Майатааҕы народнай хор салайааччы Саргылана Павлова. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги манна Майатааҕы народнай хор салайааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, бүтүн Россиятааҕы хоровой общество Туйгуна Нина Николаевна Васильева 70 сааһын бэлиэтиир ахтыы киэһэҕэ муһуннубут. Нина Николаевна 1951 сыллаахха ахсынньы 30 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Чүүйэ бөһүөлэгэр Варвара Ивановна Скрыбыкина Николай Егорович Васильев дьиэ кэргэнигэр үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Болҕомтоҕутун экраҥҥа. Нина Николаевна Васильева Хатыҥнардаах чараҥнардаах Чүүйэ эбэ хотун сибэккинэн симэммит алаастарыгар күөлэһийэн, талыы талба сыһыыларыгар таалалаан улаатан, олоҕун культура эйгэтин кытары ыкса сибээстээбитэ. Ырыа кэрэ эйгэтигэр оҕо эрдэҕиттэн сыстан, ырыаны ымыы оҥостон, үйэтин тухары ырыаҕа улахан дьону, оҕолору уһуйарга бары сатабылын, күүһүн-уоҕун анаабыта. Нина Николаевна Васильева талан ылбыт идэтин толору баһылаан, республикаҕа биллэр хормейстер буолбута. Тёртон икки сыл тухары биир коллективы салайан, бүөбэйдээн, үөрэтэн-такайан, сүүһүнэн араас идэлээх, араас олохтоох-дьаһахтаах дьону ыллатан, биир дьиэ кэргэн курдук түмэн, үгүс ситиһиилэргэ сирдээбитэ, киэҥ сирдэринэн сырытыннарбыта. Майатааҕы народнай хор Нина Николаевна салайарын тухары өрүү инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Сүүһүнэн ырыаны толорон, көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Мэйэх Хаҥалас улууһун тэрээһиннэрэ Майатааҕы народнай хора суох ыытыллыбаттара. Нина Николаевна улууска үлэлиир хордары түмэн холбоһуктаах хуору сүрүннүүрэ. Онуоха киниэхэ көмө буолаллара Төҥүлүтээҕи народнай хор салайааччыта Галина Иннокентьевна Варламова, Табаҕатааҕы народнай хор салайааччыта Павел Павлович Егоров. Нина Николаевна дьону кытта биир тылы булар, салайар, быһаарыыны ылынар дьоҕурдааҕын кинини кытары алтыспыт дьон билэллэрэ. Хор ыллыыр ырыаларын кичэллээхтик талан, тупсаран оҥотторон, народнай хор кыттыылаахтара профессиональнай хор тэҥинэн ыллыылларын ситиһэрэ, хас биирдии ырыаһыты кытары элбэхтик үлэлиирэ, партияларын ымпыктаан-чымпыктаан үөрэтэрэ. 34 киһи куоластара дьүөрэлэһэн, биир киһи курдук ыллыылларын ситиһэрэ. Ийэтэ Варвара Ивановна этэригэр ыанньыксыттыы сылдьан тымныйан өр эмтэнэн үтүөрбүтэ. Кэргэннэнэн үс кыыһы төрөппүтэ: Рая, Зина, Нина. Аҕата Николай Егорович Васильев МТС тыраахтарынан тырахтарыһынан үлэлээбитэ. Чүүйэ, Хара, Кыһыл тыраахтар колхуостарга сир солооһунугар, бааһына тириитигэр күүстээх үлэҕэ сылдьыбыта. Тус олоҕор Нина Николаевна бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрин оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн бүөбэйдэһэн улаатыннарыста. Кинилэр оскуолаҕа, сорохтор орто анал, сорохтор үрдүк үөрэххэ үөрэнэн идэ ылалларыгар күүс-көмө буолан кэллэ. Сиэн бырааттар, балыстар билигин үгүстэрэ бэйэлэрэ тус-туспа ыал күүс буолан быр-бааччы олороллоруттан астынара, ситиһиилэриттэн үөрэрэ. Сыанаҕа ыҥырабыт Екатерина Прокопьевна Баишеваны уонна сиэн кыыһын Раиса Николаевна Соловьеваны. Үтүө күнүнэн бүгүн бу залга мустубут күндү дьоннор. Биһи бу Нина Николаевна аймактарын ааттарыттан бу мин тыл этэ тахсан турабын. Бу Нина Николаевна бииргэ төрөөбүт манна үһүөлэр диэтилэр. Ол гынан баран биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөлэр диибит. Тоҕо диэтэргин биһи паапабыт. Бу эдьиий Нина хаамай улахан убайдара буолар, только маамалара тус-туһунан, аҕалара биир, маамалара тус-туһунан. Биһи былаана бииргэ төрөөбүт алтыабыт, онтон бу биһи аҕабыт кэнниттэн Раиса Николаевна кини икки уол оҕолоох этэ. Ол оҕолортон кыра уола Коля бу эдьиийбит Нина Николаевна билигин сиэттэрэ Рая уонна Варя. Уонна Зинаида Николаевна кини табаҕа олороллор. Эдьиийбит былаана түөрт оҕолоох этэ. Түөрт оҕолоох, онтон билигин үс үһэ баар. Онтон хаамай кыралара биһи эдьиийбит Нина Николаевна. Ону туга дьиэ Раиса Николаевна эрдэ олохтон туораан, кини оҕолорун Сашаны уонна Коляны бэйэтин аннынан иитэн, улаатыннаран киһи оҥорон, оттон бу Коляны ыал оҥорон, кини оҕолорун бэйэтин аннынан бу сиэттэрин олох бэйэтин төрөппүт сиэттэрин курдук иитэн, үөрэтэн, үлэһит киһи уже оҥортоото. Онтон мин ийэлээх аҕам кэпсииллэринэн эдьиий Нина олох ыал кырата буолан мааны бөҕө атаах оҕус этэ дииллэр этэ. Онуттан ити үксүн наар ыскырбыкыттар кыыстара дииллэр, ыскырбыкыттар диэн ити эбээбит Балбаара бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх, эдьиийдэрэ, балтылара кинилэргэ наар кинилэри кытары үксүн убана сылдьыбыт эбит. Ол иһин оннуттан кэнники оскуоланы бүтэрэн баран үрдүк үөрэххэ киирэригэр Хабаровскай кыраайга культура института үөрэнэ барарыгар би ийэлээх аҕам наар ый аайы киниэхэ били үөрэнэн үчүгэйдик үөрэннин, үөрэҕин бүтэрдин диэн наар хаччынан көмөлөһөллөр эбит. Онон хайаан эдьиийбит үрдүк үөрэҕин ылан бүтэрэн кэлэн баран олох үөрүүтүн үллэстэ биһи дьиэбитигэр кэлэн улахан баар били бииргэ үөрэммит уонна бииргэ үлэлээбит табаарыстарын мунньан наһаа үчүгэйдик эдьиийбит дипломун суруйбуппутун мин оччолорго кыра этим гынан баран ынырыгын өйдөөн хаалбыппын. Онон хаам өйдөөн хаалбытым Василий Павловы өйдөөбүппүн. Онно маҕан олох таҥастаах этэ, муус-маан бүрүүкэлээх, муус-маан ырбаахалаах. Онно кэлэн олох били кэлэн баран туохха маамам ынахтаах буоллаа дьону ынах ыы тахсыбытыгар олох эккирэтэн тиэммин ынах ыысабын диэн ынах ыыбытын ону наһаа дьиибэргээн туохтаабытым наһаа мааны муус-маан таҥастаах киһи тахсан ынах ыы тиийбиттэ. Ол иһин буолуо олох өйбөр ол ынырыктык хаалан хаалбыт. Онно наһаа үчүгдүк ылбыттара ол туох билигин даҕаны кэлбит киһини хайда эрэ барыларын өйдүүбүн. Онтон бу народнай театрга үлэлии киириэҕиттэн биһи постоянно сылдьар этибит. Инньэ гынан бу театр үлэһиттэрэ биһиэхэ эмиэ олох чугас буолбуттара. Онтон бу хорун коллективин хас биирдии ырыаһытын этэргэ дылы почти барыларын билэбит. Ханна да көрүстэбит наһаа үөрэбит. Кинилэр ситиһиилэринэн эмиэ эдьиийбитин кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэбит. Биһи эдьиийбит оттон туга хаамай туга диэн үлэтэ буоллаҕа дии. Онон бу народнай театрын дьиэтэ олох вообще сүрүн дьиэтэ курдук этэ. Сарсыарда барар олох киэһэ утуйарыгар биирдэ эрэ кэлэр диэбит курдук. Арыт хонуон да сөп диэбит курдук аһыырын томнон туран оннук үлэлиир этэ. Бу хора кини олох эдэргэ да бэйэтэ төрүттээбит, бэйэтин оҕолорун курдук буолаллар хас биирдии чилиэнэ. Кини этэргэ дылы наар били кэпсиир баланы бу хорун оҕолорун туһунан наар кэпсээччи, ким туох ситиһиилэммитин, ким ханна барбытын, бүгүн ким эрэ репетиция кэлбэтэх, ол онтатын ииннаарытыгар дьэ Ёшка кэлбэтэхтэр дии диэмиэ мөҕүттэр эмиэ болох кулгаахпытыгар дылы баар. Ону тэргэ бу хайа өлүөҕэ диэри наар бу хорунан олорбут буоллаҕа дии. Ону тэрдэмин бу үлэбиттэн тохтоотохпуна сразу уох буолабын диэн. Онон биһи түгэнинэн туһанан эмиэ олох улахан махталбытын бу коллективыгар, театрга улаханнык махтаныы этибит. Олох өйдөөн, өйөөн бу бүтүө бүтэһик сылыгар диэри илдьэ сылдьыбыттарыгар. Оннуттан бу хаамай туохпут махталбыт эмиэ бу хорун коллективыгар. Уонна хаамай Онтон олох чугас киһитэ, дьүөгэтэ Евдокия Николаевна буолла дии. Биһими билигин даҕаны биһими туох эмэ буолла да наар Евдокия Николаевнаҕа эрийэммит киниттэн сүбэлэттэрэбит, хайыыбыт. Онон улахан махталбыт эмиэ Евдокия Николаевнаҕа. Оннуттан Бу эдьиийбит утурукаттан ыллыыра биһин биллэр была бу дьиэ кэргэн уопсайынан иһин ыллыыр туохтаахтар быһыылаах. Ол гынан баран биир даҕаны сиэҥҥэ иһин биэрбэтэхтэр быһыылаах биир сиэттэртэн маннык ыллыыр бу туохха сыана тахсан ыллыыр иһин диэн биһиэхэ олох суох. Биһиэхэ бу телевидение хоруга ыллыы сылдьыбыта. Эдьиийбит Зина табаҕа ким Павлович Егоров салайар Иэйии ансаамбылыгар сылдьыбыта. Ону тупа дьиибит Нина, ону эдьиийгэ эдэр этибит, биһиги ыллыырга үөрэт диэммит, ону чэ-чэ кэлин кэлин үөрэнин диир этэ. Ол гынан баран дьэ биирдэ дьоммут юбилейыгар дьэ кэргэмминээн Федялыын ыллаарбыт, эдьиийбитин ыҥыраммыт, маннык репетициянан көрдүбүт. Ону истэн баран чэ, чэ ничего, чэ бассыаҕа диэбит эрэ. Онтон олох эдэргэ улаханнык ыллаабаппыт даҕаны. Онуоттан тахсаммыт ото ол бассыа диэбитинэн тиэммит оннуттан ол дьоммут юбилейга кыратык сордонон көрдөхпүт диэн. Онуттан бу этэргэ дылы биһиэхэ аймахтарга бу этэ диирбит эмиэ ыарахан баҕайы. Эдьиийбит өрүү биһиэхэ тыыннаах курдук бу чугас аймахтартан, балтылартан игин хаамай этэргэ да биир атах балтыта буолуом. Урут наһаа били соҕуруу бар идэлээх этэ дии, уоппускатын да наһаа соҕуруу барар этэ. Онно бардарына били онно кэһии аҕалар этэ. Онно наһаа элбэх кэһии аҕалар миэхэ. Ону дии кыраһыттан наһаа кэтэһэр этим, кини хаһан соҕуруу баран кэлэн эдьиий уоппускаан хаан ылаҕын диир этим. Дьэ уоппускатын ылар кини соҕуруу барыахтаах диэммин. Онто кэнники бэйэм үлэһит буолан бараммын дьэ кэнники наар Оҕуруу барыгар иһин хамнастаах буоламмын харчы биэрэн көмөлөһүннэрэн наар били кэлэригэр кэтэһии дьиэтигэр убайбынаан Колялыын наар кэтэһэр этибит кэллэҕинэ онно кэлэн баран дьэ кинигэ аҕалбыт кэһиитин дьэ көрөн дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолар этибит. Араас моднай таҥастар, араас дьэ сумка игин бөҕөтүн аҕалтыыр этэ. Онтон кэнники Коля тыгы буолбутун кэнниттэн уже кийииттэнэн, бу сиэрдэттэрэн, уже этэргэ дылы тэбиллэн хааллаҕым дии. Онон бу биһи өссө төгүл махтаныы бу бүгүн эдьиийбитин убаастаан, санаан кэлбиккит бүгүн кэлбит бары ыалдьыттарга. Онон бу кинигэ тахсыбытынан наһаа үөрэбит, долгуйабыт. Онон бу үлэлэспит дьоннорго, бу идеялаабыт дьоннорго биһи аймахтар ааттартан, барыбыт аатыттан өссө төгүл махталбытын тириэрдэбит. Барыгытыгар туох баар үчүгэйи бу хоругар бу эдэркээн Саргылаана Ларионовнаҕа биһи өссө үрдүк ситиһиилэри биһи эдьиийбит тэрийбит хора аатын хаһан да түһэн биэрбэтиннэр, өссө да үрдүккэ дабайа турдуннар диэн баҕарабыт. Үтүө Мин Нина Николаевна улахан сиэнэ буолабын, Раиса диэммин. Балтым Варя хатаан кэлбэтэ, кыайан кэлбэтэ, Санкт-Петербург куоракка үлэлии сылдьар. Бу күҥҥэ 70 сааһыгар ровно сөп түбэһиннэрэн маннык дьоһун кинигэ тахсыбытыгар бары кыттыгастаах, көмөлөспүт дьоннорго бары аймахтар ааттарыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Майатааҕы народнай хор хоругар аатын эбээбит аатын иҥэрбиттэрин иһин оҕолорун курдук истинник саныыр хорун коллективыгар бииргэ үлэлээбит коллегаларыгар Майа сэлиэнньэтин общественноһыгар, дьаһалтатыгар уонна депутаттарыгар эмиэ бары аймахтар ааттарыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Евдокия Николаевна Ивановаҕа Евдокия Николаевна Ивановаҕа махтана этибит, эбээбитигэр үлэтигэр куруук өйөбүл, күүс-көмө буолбута уонна бу ахтыы кинигэ тахсарыгар сүрүн көҕүлээччи буолбутун иһин дьону кытта кэпсэтэн, тылыгар киллэрэн ахтыылары хомуйбутун иһин улахан махталбытын тиэрдэбит. Театрга бииргэ үлэлээбит коллективыгар кинигэҕэ үлэни сүрүннээбит Екатерина Петровна Ефремоваҕа, эдэр хормейстерга Саргылана Ларионовна Павловаҕа, кинигэни таҥмыт техническэй редакторга Марфа Ивановна Птицынаҕа, Светлана Чириковаҕа, эдьиийбитигэр Февронья Николаевна Хлопковаҕа уонна олус истиҥ ис дууһаттан тахсар тылларынан эбээбит туһунан ахтан-санаан ааспыт Майатааҕы народнай хор Сандаара ансаамбыл бары ырыаһыттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, бары үтүөнү баҕарабыт. Уонна Нина Николаевна Васильева аатынан Майатааҕы народнай хор инникитин да айымньылаахтык сайдан, үгүс ситиһиилэннин, улууһун республикатын аатын аатата турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Махтал. Бу аймахтан ааттыртан бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит күндү дьоммутугар биһи бу сибэкки дьөрбөтүн туттарыы этибит Евдокия Николаевна. Уонна Саргылаана Ларионовна. Светлана Чирикова барда. Марфа Птицына эмиэ кэлбэтэх буоллахтыы. Уонна биир улахан махталбытын тириэрдэбит бу бу театр администраторыгар Екатерина Петровна Ефремоваҕа. төгүл барыгытыгар улахан махтал, этэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун, доруобай буолун. Сыанаҕа көрсүн Сардана Осипова уонна Кыталык народнай үҥкүү ансамбла. Майа сайына. Ахсыс кылаас кэнниттэн Дьокуускайдааҕы култуурунай-сырдатар училище дирижерскай хоровой отделениеҕа туттарсан киирбитэ. Үөрэҕин 1971 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн, Сыымахха, онтон оройуоннааҕы культура дьиэтигэр Павловскайга кулуупка үлэлээн баран, 1974 сылтан 78 сылларга Хабаровскайдааҕы культура государственнай институтун дирижерскай хоровой отделениетыгар ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Сыанаҕа ыҥырабыт, бииргэ үөрэммит, бииргэ үлэлээбит коллегатын, Саха Республикатын туйгунун, улуус культуратын бочуоттаах бэтэрээнин Светлана Степановна Турчинаны. Майаҕа хоровой искусство ырыата мин өйдүүрбүнэн 1970 сыллартан саҕаламмыта. Майатааҕы оҕо музыкальнай оскуолатыгар директорынан үлэлээбит. Владимир Степанов кэлиэҕиттэн саҕаламмыта. 1975 сыллаахха Төҥүлү культуратын дьиэтигэр үлэлии сырыттахпына нэһилиэк нэһилиэктэртэн сборданан хомуллан бастакы республиканскай телевизионнай фестивальга хорунан кыттыыны ылбыппыт. Онно кыттыыны ылбыттара хорга бааллар этэ Тамара Никитьевна Спиридонова, Нина Николаевна Васильева, Раиса Сергучева-Винокурова, Лидия Афанасьевна Степанова, Венера Федорова, онтон да атыттар кыттыыны ылбыппыт. Нина Николаевналыын биһиги 1967 сыллаахха ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммыт 15-тээх, 16-лаах эрэ оҕолор оччотооҕуга Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училищеҕа Дирижерскай хоровой салаатыгар бииргэ үөрэммиппит. Училищеҕа үөрэнэр сылларбытыгар хоровой искусствоны таһынан музыкальнай инструменнарга, баяҥҥа, фортепианоҕа эмиэ үөрэтэллэрэ. Музыкальнай оскуолаҕа үөрэммэтэх оҕоҕо чэпчэкитэ да суох буоллар син тугу эрэ удумаҕалатан үөрэнэн экзаменнарбытын туттарарбыт. Оннук үс сыл үөрэнэн, 1970 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн, Нина Николаевна төрөөбүт оройуонугар Сыымахтааҕы, Сыымахтааҕы культура дьиэтигэр ананан 4 сыл үлэлээн баран, 1974 сыллаахха Хабаровскай куоракка Государственнай культура институтугар үөрэҕин үрдэтинэ Дирижерскай хоровой салаа факультетыгар туттарсан үөрэнэ киирбитэ. Мин Төҥүлүгэ кулуупка үлэлии сылдьан 1975 сыллаахха эмиэ Хабаровскайга организатор-методист факультетыгар туттарсан киирбитим. Онон эмиэ биир кэмҥэ түбэһэн үөрэммиппит Нина Николаевна. Нина Николаевна үөрэҕин 4 сылынан бүтэрээт да Майаҕа районнааҕы культура дьиэтигэр хоровигынан анаммыта. Ол үлэлиир кэмигэр ХТК диэн Хоровой танцевальнай кыталы үҥкүү коллективын салайааччыта Василий Павлович Винокуровы кытта күүстээх үлэ күөстүү саҕаламмыта. 1978 сыллаахха РДК-ҕа кэлэн түөрт ый практикабын ааспытым. Онно Нина Николаевна салайар хоругар кыттыым онтон саҕаламмыта. Оччолорго ким, ким Кемерево, ким Улан-Удэ, ким Хабаровскай куораты культура институттарын бүтэрэн үгүс эдэр специалистар РДК-ҕа кэлэн үлэлээбиттэрэ. Онно культура отделын сэбиэдиссэйэ Тихонов Дмитрий Дмитриевич, инспектор Тамара Иннокентьевна Спиридонова дьаһалларынан күүстээх үлэ саҕаламмыта. Уорбут салайааччыта Нина Николаевна тугу да умнан туран үлэтин үлэтин эрэ туһугар олоҕун бары кэрчигин барытын анаабыт киһинэн билинэбит. Хоробуой искусство туох баар ымпыгын-чымпыгын тутуһуннаран үөрэтэрэ абсолютнай слух диэн киниэхэ эрэ баара диэтэхпинэ сыыһа буолбата буолуо. Биир эмит киһи сыыһа ыллаата да элбэх киһиттэн арааран чуо истэр буолара. Оччоҕо бары чуумпуран, толлон, ыларбыт ахсаана суоҕа. Ол курдук хоровой ырыа хас биирдии партиятын биир киһи курдук ыллыахтааҕын араас нюанстарын тутуһуннаран ыллатара, ирдиирэ. Нина Николаевна народнай хуору 4 тахса сыл салайбытын устатын тухары элбэх ахсааннаах араас тэрилтэҕэ үлэлиир бар дьоммут ыллаан-туойан ааспыттара. Аҕыс 9 2000 сыллардаахха ветеран ырыаһыттарбыт культура отделын салайааччылара Дмитрий Дмитриевич Тихонов солиһынан сылдьыбыта. Тамара Никитьевна билигин да солиһынан сылдьар. Тамара Никентьевна Спирдонова, Раиса Никентьевна Сергучева-Винокурова, Виктор Спиридонович Шарин, Лариса Венера Федоровалар, Афанасий Попов, Федор Ильин, Светлана Андреева, Исай Брызгалов, Аполлон Емельянов, Мария Потапова, Раиса Ермолаева, Анастасия Игнатьева, Жанна Нестроева, Степан Григорьев, Варвара Сидорова, Роза Макарова, Вячеслав Мария Кычкин, кэргэннилэр Мария Вячеслав Кычкиннар, Надежда Федот Сергеевтар, Надежда Дмитрий Зыковтар, Светлана Захар Адамовтар, Светлана Семен Марковтар, Надежда Иван Харайбатовтар ыллаабыттара. Маны таһынан Лена Владимир Сотниковтар, Изабелла Барахова, Василий Захарович, Василий Егорович Захаров, Кортан бүтэн да баран куруук көмөлөһөр, спонсордыыр дьоннорбут дьоннорбутунан буолаллар. Бүгүн манна биһиги ортобутугар суох дьоннорбут Яков Романович солиһынан сылдьыбыта, Лидия Степанова, Захар Адамов, Виктор Жирков, Николай Охлопков, Олег Захаров, Саргылана Колосова, Владимир Пугачев, Вячеслав Кычкин, Людмила Игнатьева, Дмитрий Зыков, Федот Сергеев, Еремей Гоголев, Василий Татаринов народнай хорбутугар ыллаан ааспыттарын өйдөөн-санаан ааһыаҕым. Биһиги Нина Николаевнабыт улахан ирдэбиллээх, дьаныардаах салайааччы быһыытынан урут да ыллаабыт, билигин да ыллыы сылдьар дьоммут куруук биһиги сылдьар дьоммут ааттарыттан куруук биһи бүтүөр санаабытыгар сырдык өйдөбүлүнэн хаалыаҕа. Кини кини тэрийэн хаалларбыт куора Нина Николаевнаны суохтаппакка эдэр кэскиллээх хоровикпыт Саргылана Илларионовна Михайлова салайааччылаах салгыы таһаарыылаахтык үлэлиэ диэн эрэлбит улахан. Маятааҕы народнай хор. Грант Григорян Сахам сирэ барахсан. 978 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн Майаҕа үлэлии кэлбитэ. Культура отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Дмитрий Дмитриевич Тихонов хорга өр сыл ыллаан уонна солистаан айар үлэтин саҕаланыытыгар улаханнык өйөөбүтэ. Иннокентий Сосин тыллара, Виктор Жирков матыыба, Мэҥэлэр өрөгөй ырыалара, солист Дмитрий Тихонов. Тыл бэриллэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр Бочуот знага уордьаннаах гражданскай килбиэн бэлиэлээх Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бочуоттаах олохтооҕор Дмитрий Дмитриевич Тихоновка. Дороолорун, майаларым диэххэ наада. Бу бүгүн улахан событиены ылан долгуйа сылдьабын үтүөй. Биир күппүтүн умнамматым иккистээн хатылаатым, оннук улахан долгуй буолла. Дьэ, оттон Нина Николаевна барытын иһиттигит, барытын биһи оҕобут буолар, биһи харахпыт далыгар иитиллэн тахсыбыт киһи буолар. Ара оннугу үлэҕэ кэлиэҕиттэн миэхэ прекрасный үлэҕэ анаммыта, үөрэххэ барбыта, үрдү үөрэххэ сайдан. тыыллан диэханаллаах үчүгэй специалист буолан төннөн кэлэн биһи нээн хорбутун үрдүк чыпчаалга таһаарбыт улахан хормейстер буолар. Ити иннинэ Мэҥэ спорттан республика конкурстарыгар араһаны фестивалларга кыттыбыта. Уонна онно үрдэ үчүгэй специалистер үлэлээбиттэрэ. Музыканнар, олор Анна Егоровна Скрыбыкина, Зинаида Георгиевна Сосина, Мария Павловна Кислофонтова, Владимир Степанович Степанов диэн улахан эмиэ хормейстер үөрэхтээх дьоннор. Инньэ гынан кини бу ыллыы үөрэммит коллективка кэлбитэ Нина. Оннук. Ол гынан баран кини дьэ постоянно үлэлиир буолан ити хор ньыматын ыллыыр бэлэмнэр ньыматын барытын билэр буолан дьэ ити мин культураттан уурапытын кэннэ элбэх ситиһиилэммитэ. Мин буоллаҕына тыһыынча 916 сыллаахха культурабыттан уурайбытым. Онно даҕаны Майа хора улахан ситиһиилэрдээх мен барбыт ийэн эрэбин. Ол курдук 1912 сыллаахха Москва Ульяновскай куоракка декада кыттар чиэскэ тиксибиппит. Нина Николаевна хора Большой театр дипломунан профессиональное искусство профессиональный хору правоанналыгын наҕараадламмыта. Онтон ардык ситиһиилэр олохтоммуттара. Оннук. Онтон буоллаҕына кини дьэ бэйэтэ хаалан түтүрдэн хаһыл үлэлээх ханаллаах элбэх ситиһиилэрдээх барытын билэ сылдьабын мин уонна кинини кытта сибээспин быспатаҕым диэн этиэхпин наада. Билиҥҥээҥи ломайан куорун кытта үлэлии сылдьабын. Бу бүгүн таххаммын бу ыллыһы диэн икки былыр баас аҕон сааспар бу майан куорун кытта эмиэ хас ырыаны ыллаабыппыт. Оннук кинини кытта мин профессиональный хорга үлэҕэ киирэн мин профессиональный коллектив кытта бу самодеятельный коллектив олохтоһууларын, доҕордоһууларын тэрийбитим икки тыһыынча алтаһыллаахха манна театр хора таххан уонна Майа хора кыттыһаннар улахан концерт биэрбиппит, дьон бөҕө сылдьыбыта. Ол театр хор репертуар үрдүнэн сайдарыгар мин саха биллиилээх хампаһыдардарын репертуардарыттан манна хас ырыаны биэрэн репертуарын сайыннарыгар эмиэ кытыспытым диэн этиэхпин наада. Ол да Нина уонна бу былырыын буоллаҕа дии. Былырыын Герой Поповити биллиилээх даталара буоларынан сибээстээн биһи туох Ленин Ноев Ленин Попов тылларыгар ырыа буолбут олох диэн поэматыттан 1971 сыллаахха 71 сыллаахха так Герой туһунан баллада диэн суруйбута. Ол реально пока шөйдүкөтөн публика билбэт, ыллаабыт көлүөнэ буоллаҕына уже ыллаан ааспыта. Ону Ниналы биһиги ыллыахпыт диэн биһиги сөбүлэспиппит. Ол гынан баран хомойуох онтубут кыайан туолбата. Бу билигин геройбун ити туохтарыгар күннэригэр эмиэ хор бу пандемияны сибээстээн кыайан мустубаттар, кыайан оҥорботулар. Составым оттон этэрдэр хаҥалыы үрдүөхпүн наада диэбитэ. Ону хорга мин этиэҕин бу Герой Попов туһунан балладаны хайаан даҕаны репортаргытыгар килэрин диэн. Аны билигин бу Нинаны сол биэр үчүгэйкээн ханымиэстэр кэллэ. Мин кинини көрөөт даҕаны сөбүлээтим диэхпин наадалаах. Бу ааспыт хаан этэрдэ муусустарга концерт онно көрөммүн оҕо үчүгэй үлэлиир дааннайдаах постановка тэгэнэ үчүгэй коллективы кытта уже үлэлиир наабытынан эрэр диэн химилиин даҕаны бу Саха сирин Сахам сирэйин ылаатылар батта ити хуору мин олох төрөөн баран диэри кырдый истэр иккин хуорунан толорууну ити хантан арбат кылаабыттар үчүгэй бай хуоруннулар Улаата репертуарын майа хуора сайыннара турар. Ол үчүгэй. Нина Николаевна барбытын кинини ааттанар кинини үйэтиттибит, үйэтии үлэтэ барда. Өте кинигени көрө иликпин мин онтон ахтыбын суруйбутум. Онно кыра сотон тиһик даататыгар холобур Нина Николаевнаҕа мин бу кини аатын үйэтигэр гына бу майа хуора кини аатын биэриэххэ диэбитим туолбут. Онон ити барыта үчүгэйдик баран иһэр диэн мин сыаналыыбын. Онон Майа хуора баар буолуоҕа. Майа хуоругар ырыаһыттар кэлэ турун, Майа хуора аатыра турдун, мэҥэлэр хайа үрдүгэр диибит. Майа олорун. Сыанаҕа ыҥырабыт Нина Николаевналыын биир эйгэҕэ айан-тутан үлэлээн кэлбит Российскай Федерация Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин директорын Василий Павлович Винокуровы. Үтүө күнүнэн ити Катя ахтыбыт Маҕан ыстаанын анныгар билигин бүрүүкэтин анныгар билигин баттахпыт маҥхайан турдахпыт да. Иннинэн тураммын мин кыдьык ханаан кэлэбин Майа Майаҕа биир бадарааннаах олох билиҥҥи Майа буолбатах этэ чолорго 1978 сыллаахха муус устар 11 күнүгэр Хабаровскайдааҕы культурный институт студентката Нина Васильева уонна Кемерова культура институтун студена Василий Винокуров бу дипломнай концерт буолбута. Онно ол концерт кэнниттэн биһиги наһаа элбэх былааннардаах этибит. Өссө ити концерт концеры Ниналыын кэнники хатылыах буолбуппут. Тойбут киһи мэлдьэн хаалбыта. Дьэ уонна мин биһиги Нинаҕа тугу саныырбытын барытын суруйбуппут кинигэҕэ. Онон буолла билигин концерт 30 нүөмэрдээх дииллэр. Онон буоллаҕына Нина холуур дууһата биһигини кытта манна аттыбытыгар баар курдук анаан, ол нүөмэрдэр барыта Нина, Нина дууһатыттан, Нина баҕатыттан, Нина санаатыттан оҥоһуллубуттара. Ону үчүгэйдик астына истиэхэйин, көрүөххэйин диэн эһигини ыҥырабын. Кыталык народнай ансамбль иһинэн үлэлиир орто саастан үөһээ үҥкүүгэ баҕалаахтар кружоктарын толоруутугар Александра Мохочунова туруорутугар Оһуохай үҥкүү. Салайааччы Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Александра Гаврильевна Винокурова. Сценаҕа ыҥырабыт Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрин, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Василий Егорович Захаровы. Биэтон Нина Николаевна кытта гуманитар музыкальнай школа коллектива өр сылга бииргэ үлэлээн алтыспыппынан олус диэн дьоллооҕунан ааҕынабыт. Онтон бу республикаҕа биһи Нина Николаевна хора олус улахан таһымга тахсыбыт хоровой коллектив буолар. Онно ханна да тиийдэхпинэ Нина Николаевна санаатахпына бу Маятааҕы хор дииллэр. Оттон Маятааҕы хору санаатахпына бу Нина Николаевна диэн саныыллар. Ордук оннук улахан биһи киһибит улахан таһымнаах киһи буолар. Онтон мин бу хоровой коллективка Нина Николаевна устан бу биһи улууспутугар саамай биир улахан тутаах киһибит. Нэһилиэккэ баар куору барытын кини салайан, тутан, хабан, иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьыбыт киһи буолар. Ол курдук биһиги Тоҥуйдаан народнай хуорбут баар. Ол курдук биһиэхэ баар Табаҕатааҕы народнай хуор. Биһи сүрдээх дьон астынабыт, холобура мин бэйэм сүрдээх дьон астынабын. Маннык улахан үчүгэй дьону кытта үлэлии сылдьарбынан, ону үлэлээбиппинэн. Биһи Нина Николаевна суохтатыахпыт суоҕа. Тоҕо диэтигин мин эмиэ астынабын, тоҕо диэтигин Василий Павлович кытта бииргэ үлэлээн алтыспыппынан, үлэлии сылдьыбыппынан инник курдук биһиэхэ мэҥэҕэ сүрдээх үчүгэй улахан таһымнаах дьоннор өссө бааллар. Онон да мин инник күттэн баҕарыам этэ бу биһи хоровой коллективпытыгар саргылаана сүрдээх улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ эдэр киһиэхэ. Тоҕо диэтэргин биһи хуорбутун Нина Николаевна хуорун республикаҕа үрдээн дэбилин кэтээн көрөн олороллор. Хайдах таһымнаах буолуоҕа, өссө кини өссө инники хайдах сайдыаҕа диэн. Онон биһи Саргылаана кырдьык эдэр киһи бу Нина Николаевна хуорун өссө үрдүк таһымҥа таһааран, өссө инники өттүгэр өссө улахан айымньылар ыллааннарынан алара Нина Николаевна кини суохтатыа уоҕа уонна биһи хоровой коллектив кырдьык кини аатын сүкпүтүнэн биһи мэҥэлэр сүрдээн диэн киэҥ туттабыт. Итини этэн тураммын Нина Николаевна биһиэхэ Ноев билэргит буола Валерий Ноев ырыатын уонна кини кытта бииргэ өр сылгы үлэлээн ааспыта уонна Ноев вальсын кини наһаа сөбүлүүр этэ. Биһиэх Веснаның оонньоотун Озя Вася кини Вася диэбээччити Себаска манна оонньоо эрэ диэччи. Ону оонньоотоҕун сүрдээн диэн астынааччы. Онон биһи билигин Нина Николаевна билигин кини иһин биир биһэ тохтон баар араат истэн олорор буола билигин киниэхэ анаамыт биһи Ноев вальсын оонньоон иһиннэриэ. Марина Константиновна аатынан оҕо искусство оскуолатын народнай оркестра салайааччы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Егорович Захаров. Марина Константиновна атынан оҕо искусствотын народнай оркестра. Түгэнинэн туһанан күндү доҕотторбутун ситиһиигитинэн ахсыс республикатааҕы музыкальнай конкурска оркестр холбоһуктаах составынан кыттан кылаан бириһи ылары ситистилэр. Дохсун ытыстыһынан эҕэрдэлиибит! Сыанаҕа ыҥырабыт. 1978 сылтан Майатааҕы хорга ыллаабыт хор ветеранын Варвара Егоровна Сидорованы уонна Нина Николаевна дьүөгэтин, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунун Изабелла Спартаковна Белолюбскаяны. Үтүө күнүнэн күндү табаарыстар! Ырыа олох аргыһа, ырыа кырдьык даҕаны олоҕу киэргэтэр, киһи дууһатын өрө көтөҕөр. Мин кырдьык 1978 сылтан 2017 сылга дылы Майа народнай хуура Нина Кавнаҕа сылдьыбытым. Нина Кавна 78 сыллаахха Хабаровскайдаа культура институтун бүтэрэн Майатааҕы культура идэтигэр үлэлии кэлбитэ. 1985 сылтан Майабыт хора народнай аатын сүкпүтэ. 1982 сыллаахха Ульяновскайга ыытыллыбыт саха сирин литературатын уон искусствотын күннэригэр 2005 сыллаахха Москва Бүтүн Союзтааҕы Салют Победы народ айымньытын фестивалыгар лауреат буолбута. 2013 сыллаахха Санкт-Петербурга фольклорнай ырыаларга лауреат первой степени, академическай ырыаларга дипломант первой степени ылан кэлбиппит. Народный хор Россияҕа, республикаҕа, улууска ыытыллар араас конкурстарга, фестивалларга кыттан элбэх ситиһиилэммитэ. Майа хора тэриллиэҕиттэн төһөлөөх киһи ыллаан-туойан ааспытын киһи ааҕан сиппэт. Күн бүгүн бу иллээх биир интэриэстээх коллектив ырыаһыттара иллэҥ кэмнэрин, сынньалаҥнарын ырыа алыптаах күүһүгэр ылларан сүрэхтэрин, дууһаларын баҕаларынан ыллыыллар, туойаллар, дьон-сэргэ дуоһуйуутун ылаллар. Республикаҕа Үгүс араас хоровой коллективтэр бааллар, ол эрээри биһиги народнай хорбут Нина Николаевна курдук үрдүк профессиональнай таһымнаах салааччылаах буолан коллективпыт бөҕө туруктаах этэ. Кини хас да куоласка сатабыллаахтык арааран туруоранан музыканы таба истэллэрин, ырыаны хаачыстыбалаахтык хаачыстыбатын ирдээһининэн үлэтэ тахсыылаах буолара. Кини хас киһи хайдах ыллыырын истэн, сыыһа ыллаатаххына сразу көннөрөр буолара, оннук кулгаахтаах этэ. Хор коллектива сылтан сыл эдэр ырыаһыттарынан солбуллан иһэрэ. Урут хорга ыллаабыт табаарыстарбын все-таки бырахтан ааһабын. Ол курдук Виктор Шарин, Трулин Прокопий, Готовцев Петр, Тихонов Дмитрий, Кычкин Юрий, Адамов Захар, Светлана Адамов Захар, Светлана Захар Ромаптар, Жирков Виктор, Попов Анасий, Гоголев Еремей, Григорьев Степан, Охлопков Николай, Зыков Дмитрий, Зыкова Надежда, Захаров Олег, Надежда, Федот Сергеевтар, Мария Вячеслав Кычкиннар, Алексей Слепцов, Василий Татаринов, Иван Надя Харибатовтар, Андрей Мясников, Капа Иван Бурнашовтар, Тамара Спиридонова, Раиса Винокурова, Надежда Лина, Полина Придулова, Саргалана Колосова, Жанна Неустроева, Изабелла Барахова, Лена Сотникова, Маргарита Васильева, Владимир Капитонов, Нюргун Шестаков, Василий Захаров, Надежда Новгородова, Николай Захаров, Нюргустана Бугула уонна да Билигин да сылдьаллар ветераннар Светлана Дьячковская, Светлана Турчина, Игнатий Алексей Захаров, Евдокия Иванова. Хор аккомпаниаторынан Куйбышевскайдаа музыкальный институт фортепиано ситиһиилээхтик бүтэрбит Светлана Маркова ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Кини дьоһун кылааты киллэрсэр. Хор солистарынан Виктор Шарин, Захар Адамов, Дмитрий Тихонов, Яков Романов, Григорий Гоголев ыллаабыттара. Биһиги Майабыт кууругар ыллаан-туойан ааспыт доҕотторбуттан Күн сириттэн суох буолбуттара, кинилэр кэрэ куоластара, мөссүөннэрэ саас-үйэ тухары биһи сүрэхпититтэн сүппэт. Олох салҕанар, ырыа үйэлээх, биһиги доҕотторбут ырыа курдук хуор баарын тухары уос номоҕор сылдьыахтара. Инникити Сусин этэн турардаах, Мэҥэ Хаҥалас быйаҥнаах үрэхтэрин, таманнаах алаастарын кылбарыйар кырдалларыттан өрө көтөн тахсан, кыырайа көтүн Майа күөрэгэйдэрэ диэн турардаах. Нина Николаевна кытта алтыспыппыттан, кинин салайар хуоругар ылласпыппыттан дьоллоохпун, кининэн киэн туттабын. Уонна Нина Николаевна кытта мин Мичээр Бакани ансаамбылга ыллаабытым. Онно Лидия Афанасьевна Степанова салайбыта. Ол ансаамбылтыгар Раиса Винокурова, Надежда Ильина, Лидия Степанова, Мария Кычкина, Нина Васильева, Светлана Турчина буолан ыллаабыппыт. Бу ансаамбылбыт араас конкурс, республиканскай конкурстарга лауреат, дипломан ааттарын хаста да сүкпүтэ. Еремей Гоголев киһиэхэ солиһынан сылдьыбыта. Власий Ноев иэйии ырыатын конкурска лааппытар убайбыт Аркадий Алексеев истэн баран Мэҥэлэр хайа үрдүгэр диэн кэлэн эҕэрдэлээбитэ үөрбүт аҕай этэ. Онно лауреат первой степени ылбыппыт. Конкурстарга киирдэхпинэ Ревориттан киирдэхпинэ Реворийбытын наар илдьэ сылдьарбыт, бииргэ түһэрбит. Ону биһи Реворийбыт сарсыарда ойон турар даҕаны байаанын тыаһатан, индийскэй ырытын тыаһатан биһи онон уһуктар буоларбыт. Куонкурус апрель ыйга буолара. Ону биирдэ уу боо кэлбит өрүскэ. Ол да буола биһиин биир конкурска киирдибит. Ону автобуһунан культура суоппара Бүөккэ Скрыбыкин иппитэ. Олох түннүкпүтүгэр дылы быһа уу. Ол оннук туораан турардаахпыт. Ону төннөн кэлэн иһэммит оло дьэ ким да саҥата суох бары хаддар куттанаммыт олох ылы-чып истибит. Онтон дьэ тахсан баран дьэ бары һуу гынан үөрдүбүт-көттүбүт. Нина Камна Ихаттан айдарыылаах, талааннаах, үлэтигэр эппиэтинэстээх, бэриниилээх киһи күн сириттэн барыар дылы тапталлаах хуорун салайан кэлбитэ. Быраатын оҕолор икки кыыһы ийэлэрин курдук көрөн-истэн, иитэн, үөрэттэрэн, үлэһит оҥортоон, дьиэлээтэ-уоттаата. Билигин ыллыы сылдьар Майа народнай хорун ырыаһыттарын барыларын Нина Камна аатын түһэн биэрбэккэ өссө ыллаан туойун диэн уонна инники өссө ситиһиилээхтик үөрэ-көтө сылдьан өрүү дууһатын эдэр буоллун диэн этиэхпин баҕарабын. Сыанаҕа ыҥырабыт Нина Николаевна дьүөгэтин Изабелла Спартаковна Белолюбскаяны. Мин олохпор Нина Николаевна наһаа сырдык, истиҥ, суолу-ииһи хаалларбыт биир чаҕылхай чугас киһибинэн буолар. Өр сылларга биһи бииргэ алтыһан кэнники кырдьык чугастыы дьүөгэлии буолбуппут. Мин Майатааҕы народнай хорга 12 сыл сылдьыбытым, ыллаабытым. Ол сылларбын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Хаһан даҕаны кырдьык умнуллубат период этэ. Мин билигин санаҕа ыҥырыахпын баҕарабын Нина Николаевна сиэнин Раяны. Бу кыргыттар Рая уонна Варя мен харахпар улааппыт, биһи биир дьиэҕэ олорбуппут. Ол иһин элбэх түгэн өйбөр хатанан хаалбыта. Раяҕа бу ис сүрэхтэн бэлэхпин онохпун баҕарабын. Уонна бу Нина Николаевна Хеттуон сылыгар ананан тахсыбыт кинигэ кинини кытта алтыспыт, бииргэ үлэлээбит, үөрэммит, киниэхэ хорга сылдьыбыт дьоҥҥо сүрдээх кэрэ бэлэх буолар. Онотон бэйэҕит билэҕит. Нина Николаевна аата үйэ тиийэ именно хортан буолла дьэ. Онон хордар ыллаан, үлэлээн, сайдын, ситиһиилэнин. Бары үчүгэй кытта. Сыанаҕа көрсүн Сахаяна Ларионова. хонуу устунан ардахтаах күн сүүрэрбин сүүрэрбин Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү баргын Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү баргын Эни баргын Кэрэтиэн күөрэгэй дьурулуура Кэрэтиэн дьургуһун тыллыыта Сандарыйар састы күн чаҕыла Хатыҥ мас суугунур чараҥа Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү бардын Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү бардын эри бардын Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү баргын Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхтэрэн өрүү бардын эри бардын Сахам сирэ мин сүрэхтэрин эри бардын Сахам сирэ мин сүрэхтэрин эри бардын Сахам сирэ Нина Николаевна эдэр көлүөнэни ырыаны толоруу искусствотыгар сыһыарар сыалтан 1998 сыллаахха Майатааҕы эдэр көрөөччү театрын биир салаатын быһыытынан Сандаара оҕо вокальнай студиятын тэрийбитэ. Вокальнай студияҕа маҥнай биирдиилээн солистары дьарыктаан, салгыы ансаамбылынан элбэх куолаһынан толорууга уһуйуллан, араас таһымнаах өрөспүүбүлүкэтээҕи, аан дойдутааҕы конкурстарга, фестивалларга үрдүк ситиһиилэммиттэрэ. Студияҕа Нина Николаевна оҕолорун анал программанан үөрэтэрэ, музыкальнай грамотаны, ырыаны толоруу, тыыныы техникаларын билиһиннэрэрэ. Итиллээччилэриттэн сорохторо култуура эйгэтин идэтин талан билигин, билигин үлэлии-хамсыы ыллыы туойа сылдьаллар. Сыанаҕа ыҥырабыт Сандаара оҕо вокальнай ансаамбыл итиллээччилэрин Валентин Макаров, Кеша Лебедев Амикан, Эллэй Васильев, Сахаяна Ларионова, Полина Захарова. Үтүө киһинэн күндү биһиги учууталбыт Нина Николаевна Райкел энеми биһинин тәчүдүн. Аха, икките даккартын үһүстэри даккагам. Аха, итак аваяппытти. Аха, биһи буллаана Нина Николаевна оттон биллэн турар биһигини оҕолорун наһаа таптыыр этэ. Тус бэйэм мин 2004 сылтан 2006 сылга дылы 2 сыл дьарыктаммытым Нина Николаевнаҕа. Тон ол дьарыктанарым тухары аан бастаан бу ансамблга киирэрбэр РДК-ҕа Хотулап театрыгар кэлбиппэр уу чуумпуга наһаа үчүгэй истиҥ маннык оҕолор ыллыыр куоластарга гыттар куоластарын истэммин Нина Николаевнаҕа чугаһаабытым. Ол иннинэ бу маннык аҕам бэйэтэ эппитэ, ансамбл бар, онно бар аһырыт, ыллыаххын баар бох кини иин дьарыктыаҕа диэн. Ол тиийбиппэр онно Нина Николаевналыын онно билсибиппит. Нина Николаевна онно тиийбиппэр бардык кыргыттар ылыы тураллар этэ. Ону мин хата эрэ кыбыстаммын кыргыттар ансамбллара диэн ыйыппытым, сэмээр хата эрэ куотаары гыммытым, онон тохтоо уох уолаттар бааллар манна ким Константин Андрей, Кириллин, Леня, Кириллин, Сергей диэн уолаттар бааллар, уонна өссө уолаттар кэлиэхтэрэн иһит хаал олор диэн үчүгэй баатык ол ансамблга аадьу киирэммит, барытын уолаттар иһин элбээбиппит, ыллаан саҕалаабыппыт. Ол хаҕана Сандаара диэн буола илик этэ. Ол хаҕана тюз иһинэн тэриллибит оҕо ансамбла, вокальный ансамбла диэн этэ. Уонна оҕолор толкуйдаан ким диэн ааттыыбыт ансамблбытын диэн онно Нина Николаевна биһиэхэ задача бөҕөтө туруорбута. Ол гынаммыт оттон иһин мин оскуоланы бүтэрэн барыахпат дылы аат толкуйдаабатахпыт, кэлин Сандаара диэн аат иҥэрбиттэр этэ. Буотон оттон бу ансамблынан араас конкурстарга кыттыбыппыт икки ол мин сылдьарым тухары икки сыл тухары. Ол ону холобура Полярный звезда, араас горнайга ыытыллар ылла уол той уол оҕо ансамбларга ансамблар конкурстарыгар ырыа конкурстарыгар киирдэрбит эрэ хайаан даҕаны гран-прига эрэнэр идэлээх оҕолор эбэтэр гран-при буолбатахпытына ча бастакы кэккэҕэ хайаан да киирэр этибит. Онон биһиги биһигини Нина Николаевна ыраас дорҕооҥҥо акапеллаҕа ылатарда. Ол эбэтэр бары ансамблынан таҕыстахпытына фонограмма даҕаны инструмент да буолбакка бары биир сома буолан акапельно ыллыыр этибит уу чуумпуга. Ол онон кыайар этибит, онон биһиги онон биһигини билэллэр этэ араас конкурстарга, улуустар. Онон Бу сылдьарбыт тухары хаһан даҕаны оҕолор оҕолор диэн араас буоллахпыт дии, оттон ким эрэ оттон араас дьону буоллахпыт дии. Ону тоҕо эрэ ким да кимниин да хаһан да кыыһырсыбытын өйдөөбөппүт. Нина Николаевна оннук үчүгэй маннык творческай доҕордоһуу атмосфератын тутар этэ. Ким даҕаны хаһан даҕаны туора диэн маннык отон ырыа конкурсугар кыайтаран ытаабыт диэн ханна барай дии. Онтон көннөрү сылдьан маннык дьарыктанар кэмҥэ бары наһаа доҕордуу, бары наһаа эйэлээх этибит. Ону Нина Николаевна ол атмосфераны бэйэтэ маннык бу биһиэхэ оҕолоругар биэрэр этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон оҕолору наһаа күүскэ таптыыр этэ биһигини, ону биһи чувствуйдуур этибит. Оҕо диэн аһаҕас эттээх киһи буоллаҕа дии. Ону киһи билэр. Элбэх учуутал үөрэтэллэр була биһигини. Ону Нина Николаевнаттан дьиҥнээх истиҥ ийэ таптала кэлэр этэ. Ол таптары ылаарыбыт дьэ оҕолор хаһан хойутаабакка бу түөрт чааска диэтэҕинэ түөрт чааска, биэс чааска диэтэҕинэ биэс чааска хайаан да бары баар буолар этибит. Вот онутун Нина Николаевна биһиэхэ ийэбит тэҥэ киһи этэ. Онутун кэлин бу биһи быыспытыгартан элбэх баа оҕо ыллыыр. Холобура бу Эллэй мин ыллыһыдьарым саҕана биэс саастаах оҕо этэ. Мин ону биирис этим. Билигин бу бэйэбинээр улахан киһи турар. Кеша Лебедев эмиэ арыы үс сыл балыс оҕо этэ. Билигин буллаҕына эмиэ куоракка культура эйгэтигэр, искусство эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ону таһынан өссө Наташа ыллыыр этэ дии. Саҥа ырыаҕа Айхаана, Наталья, аһаа, кини эмиэ сүрдээҕин маннык эстрадаҕа бэйэтин кэмигэр наһаа тахса сылдьыбыта. Нина Николаевна ватсабынан хайаан да суруйааччы, хайдах үлэлии-хамныы сылдьаҕыт, үлэҕит үчүгэй дуо, ырыаҕын тоҕо тохтоттуҥ диэн хаһан эрэ ыллаан бүтэ сылдьыбыппар эриэн, суруйан салгыы ыллаа диэн эппитин өйдүүн, ол кэтэмэ салгыы ыллаабытым. Оннотон тугу этиэххэ сөбүй? Нина Николаевна биһиги хаамай тон чугас доҕорбут, учууталбыт этэ. Ким эрэ туора этэрдээх дуу? Үтүө күһэнэн, бүгүҥҥү биһи учууталбыт Нина Николаевна Хеттон сааһын бэлиэтиир кинигэтин ахтыытыгар кэлбиккитинэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Нина Николаевна мин биир дойдулааҕа буолабын, Чүүйэттэн сылдьабын. Мин специально Чүүйэттэн киирэ киирэбин икки тыһыынча сыллаахха Майа оҕолорун кытта ыллыам баҕалаах буоламмын Майа оҕолорун кытта киирэн дьарыктаммытым. Онно Нина Николаевна постоянно жюрига олорор, онно биһи Чүүйэттэн конкурска кэллэхпитинэ Нина Николаевна баар олох хаамай бэрээдэктээхпитинэн, көнөбүтүнэн олох көрүдүөргэ хааман театр көрүдүөрүгэр иһэр буллаҕын олох маннык туран дорооболоһон. Онтон уже театрга киирэн дьарыктанан үөрэхпин оскуолабын бүтэриэхпэр сылдьыбытым. Онтон Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка Мария Жирков аатынан дирижерско-хоровой отделениеҕа үөрэнэ киирбитим. Ону бүтэрэн үлэһит буолан билигин Майаҕа Филипп Гаврильевич Шиповка аатынан оскуолаҕа музыка учууталабын. Ол үөрэхпин бүтэриэхпэр бу кини иитэн таһаарбыт Сандаара вокальнай ансамблыттан онтон хорга пока мин эрэ сылдьабын, онон үрдээх чиэс бочуот уонна киэн туттабын. Вот, чэ кылгастык ити курдук. Үтүө болуктун. Бүгүҥҥү бу ахтыы киһи курдук оттон Николаевнаны ахтан ханаан айахпын баҕарабын. Ол курдук оттон мин бэйэм тус олохпор улахан кылааты киллэрбитэ буолуохтаабын. Мин билигин оттон эстрада государственнай театрыгар ырыаһытынан үлэлии сылдьабын. Онон мин олоҕум суолугар именно укулаадын барытын Николаевна оҥорбут буолуохтаабын. Биһи кинини кытта оҕортахпына улахан элбэх конкурстарга, араас таһымнаах концерттэргэ, гастролларга айаннаан именно практически хайдах буолуохтааҕын, ырыаһыт идэтэ хайдах буолуохтааҕын, ырыаны хайдах чувствуйдуохха наадатын, хаамай дьиҥнээх уонна хаамай наадалаах үөрэҕи ылбытым буолуйаһыныыбын. Онуттан билин биһиги бу холобура кини үөрэппит оҕолоро өссө даҕаны ханна да тиийдэрбит ол билиини тарҕата артахпытына хас биирдибитигэр ол Нина Николаевна үөрэҕэ баар дии саныыбын. Онон дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата, көрдөрө иһитиннэрэ артахпытына Нина Николаевна куруутун биһи аттыбытыгар баар буолуо дии саныыбын. Ити курдук. Онотон билигин эйиэхэнэн ырыаллыахпын баҕарабын. Ол ырыаны мин суруйарбар аан бастаан иһитиннэрбит киһим Нина Николаевна этэ. Ону буоллаҕына маннык диэн тыллардааты. Сүрэхпин бобута тобула тутаҕын диэн тыллаатыным. Сүрэхпин тобула тутаҕын диэн туох тылай диэн сөбүлээбэт этэ. Ону дьон аҕыйах оскуоланы бүтэриэхпин лаһатаан тыл толкуйдаабакка онно кыдьыбыта. Онтон кэлин Нина Николаевна били этэн хаалбыта бу ырыа тыла иһитэ оҥоһуллубакка сылдьарын өйдөөммүн 2015 сыллаахха хаҥаттан суруйбутум кэрэ кыыска диэн ааттаах. Ол ырыаны билигин эһиэхэ анаан бэлэхтиирбин көҕүлээн. Өйдүүр сүрэҕим, өйдүүр аттан дьикти күнүм. Кэрэ нарын кыысчаан мин диэки көрбүтүм. Санаам кэллим бу түгэҥҥэ кэрэ кыыс хакында билбэккэ мин аналым буолаҕын диэбиппин. Аҥардас мин диэки көрөҥ дууһабын улатаҕын минньигэс мичээргинэн миигинэн долгутаҕын күн сирин киэргэппит дьикти нарын сибэкки буолаҕын. Эри ахтар саныыр, эри суохтуур мин аанньалым. Эйиэхэ ананар мин тыыннаах тапталым. Көрүҥгүн имэрийэ ыллаһы оччоҕо сирийэ бу тапталы туоһулуур ырыабын. Аҥардас диэки көрөн дууһабын ладаҕын минньигэс мичээргинэн миигинэн долгутаҕын күн сирин киэргэппит дьикти нарын сибэкки буолаҕын. Мин сүтэрэбин бу сирим үрдүгэр Нарын намчы сырдык кэрэ эйэҕэс сэмэй ол энэрэ Мин олоҕум суола буолаҕын Нарын намчы сырдык кэрэ эйэҕэс сэмэй ол энэрэ Мин олоҕум суола буолаҕын Мин олоҕум суола буолаҕын Махтал. Улахан Нина Николаевна оҕолоро биһиги кинини куруутун ааттата туруохпут диэн эрэнэбит. Махтал. Сыанаҕа ыҥырабыт Нина Николаевналыын бииргэ алтыспыт биир идэлээхтэрин, доҕотторун. Елизавета Степановна Попованы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын хоровой салаатын уһуйааччытын, Святослав Павлович Григорьевы, 1998 сылтан 2008 сылларга Өксөкүлээх Өлөксөй аатын норуот айымньытын киинин директорын, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Павел Павлович Егоровы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайынын, Владимир Петрович Индикирскайы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайынын Любовь Егоровна Шишигинаны, Саха Республикатын культуратын туйгунун, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин норуот культуратын салаатын салайааччытын Александра Васильевна Васильеваны, республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклор салаатын специалиһын. Оттон мин Нина Николаевналыын олус улаханнык маннык ыкса сибээстэспэтэхпит, алтыспатахпыт. Только мин куруук жюрига олорор буолабын ити хор конкурсугар. Аха ону ол хас конкурс ахсын Нина Николаевна хора үрдээтэр үрдээн олох итинник үтүөлээх коллектив буолбутун буолбута мин харахпар. Туохха культпросвет училищеҕа бастаан үлэлии кэлэрбэр Икки сыл икки сыл буолан баран бүтэрбитим. Мин кэлбитим кэннэ. Онно кинилэр үһүс, иккис, үһүс курстар быһылаахтар этэ. Ол ону үөрэппэтэх оҕолорум буолан үчүгэйдик билбэт этим. Хаҥа-хаҥа кэлэммин ол муннукка анньылла сылдьар киһи буоллаҕым. Онтон бу кэнники Ити дьэ хормейстер боппуруоһа биһиэхэ ыараханнык турар республикаҕа. Ону хормейстеры бэлэмниир диэн биһиги училищебытын аттыыллар. Урут культпросвет училищета билигин буоллаҕына культура колледжа диэн. Ону сыл ахсын курска киһибит аҕыйаан иһэр. Билиэн холобур биир эрэ курс бар. Үөрэммиттэрэ үһүс сыла. Ити пандемиянан көҕүрэттэххэ биир иккиһи миэстэ да биир миэстэ да толору үөрэммит эрэ курдук буолан таҕыстылар. Онон Нина Николаевна мигиттэн нар көрдүүр этэ бу туох хоровик наада диэн. Ону бэйэҥ иитэн иитэн таһаар. Иитэн биһиэхэ киллэрэҥҥин бүтэттэр диибин буоллаҕа дии. Бүтэттэрэн баран бэйэҕит хормейстердэрни этигит диибин. Онтум оннук буолбатаҕа. Ону иккис ити Саргылаана Илларионовна курса аҕыйах киһилээх этэ уон уонтан тахса киһи этэ. Ону ол кини Кэлэригэр биир кыыһы манна ыыта сылдьыбытым эмиэ Кэбээйи оҕотун. Эмиэ олох школа кэнниттэн кэлэн үөрэнэ сылдьар оҕо. Ону буоллаҕына дьэ хайдах эрэ тыл тылларыгар киирсибэтэх этилэр. Онтон ити иккис оҕом кэлэн ити үлэлии сылдьар. Ити мин оҕом. Мин үөрэппит оҕом. Онон бу Нина Николаевна бүгүн наһаа истиҥ истиҥ воспоминание киэһэтэ кырдьык наһаа үчүгэйдик аҕаланна. Үчүгэй баҕайы. Бэйэтэ Нина Николаевна бэйэтэ манна баар курдук. Оҕолор үөрэппит оҕолоро кэлэн уора ыллаан Онтон ити оҕону үчүгэйдик көрөн-истэн үлэлэттэххэ үлэлиэҕэ. Үчүгэй дьаныардаах оҕо. Ону кинини эмиэ күүскэ таптаан, убастаан. Үтүө күнүнэн Күндү Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо, ити этиллибитин курдук, 1998 сылтан 10 сыл мин Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан республикатааҕы норуот эмтин дьиэтигэр үлэлиирбэр саамай да бу бииргэ үлэлээбит, биир үлэбитигэр тирэх буолбут, республикаҕа Холобур оҥостубут коллективтарбыт бу Мэҥэ Хаҥаластан бастаан турар бу Кыталык Баһылай Павлович, онтон бу хуорга Майа хуора Нина Николаевна, бу Төлкө, бу Егор Ким Павел Павлович, Төлөн, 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 уонна бу Табаҕа народнай хора, төхтүрдэр. Итилэри кытта да биһиги бииргэ үлэлээн бу саха культуратын, саха норуотун төрүт айымньытын Россияҕа көрдөрөн оччолорго үлэ бөҕөнү үлэлээбит эбиппит. Оттон бу Нина Николаевна кытта аан бастаан чугастык үлэлээбиппит 2-4 сыллаахха бу манна Майаҕа алмааһынан алмааһынан күлүмүрдэ Кыайыы диэн республикатааҕы фестивальга Баһылай Павлович режиссердаан туруорбут олоҥхо матыыбынан Аҕа дойду Улуу сэриитин арыйан көрдөрүү театрализованнай дьэ көрүүгэ онно тахсан көрөммүт. Сөҕөн-махтайан бу дьүһүйүүнү бүтүн Россиятааҕы Кыайыы салюта диэн фестивальга илдьэ барыахха диэн сүбэлэһэммит, онно атын республикаттан атын коллективтары, атын толорооччулары эбэн 2004 сыллаахха Хабаровскайга айаннаабыппыт. Уһун поеһынан айаннаан аҕаары Салдаҥҥа юбилейдаан ааһан тиийэммит. Ол онно Дьэ бу аан бастаан бу Нина Николаевна хора сүрүн хор туга буолан костяга буолан онно бу Баһылай Павлович салалтатынан олоҕу уруйдуур Олоҥхо тайыга диэн театрализованнай дьүһүйүнэн Россияҕа аан дойдуга биллэр режиссер Силин салайааччылаах дьүүллүүр сүбэлигэр көрдөрбүппүт. Онно Сиилин халайааччылар мунньан ырытыытыгар дьэ бу сахалар курдук бэйэлэрин эпостарыгар олоҕураннар Аҕа дойду улуу сэриитин диэбит арыйбыттара бу туох да сүрдээх солун көстүү. Бу режиссура диэн маннык буолуохтаах. Өссө кини эппитэ московский козлов надо перевести в Якутск, чтобы они вот переняли опыт от якутских режиссеров диэн турар. Ол туох да улаханнык сыалан онно бастакы миэстэни гран-при ыламмыт. 2005 сыллаахха Москваҕа тиийэн көрдөрбүппүт. Онно эмиэ Бу федеральный округтар бары мустубут концерттэріттен эмиэ биһиги дьүһүйүүбүтүн олох букатын ураты тутаннар, үрдүктүк сыаналааннар, дьэ бу олох саҥа көстүү, аҕа дойду сэриитин тиэмэтин арыйыыга диэннэр туох да үрдэ үрдүктүк сыаналаабыттара. Онно өссө хуорбутун баайсыбыт дьоннор бааллар этэ. Бу профессиональный хуор аҕалбыккыт. Онно хуорбута ким Елизавета Степановна тиийбитэ. Ото кырдыга баара үс хас киһинэн быппыт. Профессиональный урукку хуорга ыллаабыт дьоннорун театр хуоруттан уоннааҕыта сүрүн састаап барыта бу Майа, бу Чыаппаралар, бу Дэриннэр, бу ким Павел Павлович курдук ырыаһыттар киирэннэр бары туох самодеятельность дьоннор. Дьон ол ол курдук ол Нина Каана хорун Россия улаханнык сыаналаан олох бу профессиональный хор таһымыгар үөрбүт диэн онно сөҕөн махтайан тураллар. Онтон Нина Николаевна бүгүн кэлин санаатахпына бу хорну ыллааһыҥҥа олох бүтүн бүтүн олоҕун анаан бэйэтин өссө хайа эрэ өттүнэн сиэртибэ биэрбит дуу диэх курдук саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хаста да көрбүтүм, көрүүлэргэ, фестивалларга сылдьан, олох нэһиилэ сылдьаран, ой эмин тута сылдьан сылдьар буолар этэ. Ол оннук ол буруойунан да аахсыбакка барытыгар кини бу дьонум туһа диэн, бу үлэм маннык көрдөрүүлээх буолуохтаах диэн сылдьыбыта хомойуох иһин эрдэ биһиги кэккэбиттэн туораата. Оҕонумоттан кини туһунан үтүө өйдөбүл кини кытта алтыспыт киһиэхэ барытыгар хаалла. Онон бу бүгүн маннык тэрээһини тэрийбит бу культура дәүрүһүгэр бу Майа дьонугар-сэргэтигэр улахан махтал, үҥэрбиккитигэр махтал. Өссө бу хуоргутун биһиги Ирина Степановна кытта халалтатынан биир хуорга ыллаабыт оҕобут халайыһыттарын көрөммүт туох да сүрдээҕин үөрдүбүт. Уонна бу хуор инникитин даҕаны урукку Нина Николаевна олохтоох үгэстэрин салгыы өрө таһаара туруоҕа диэн эрэнэбит. Махтал. Добрый вечер, дорогие друзья. Я в 1983 году работал в Павловске, вы, наверное, знаете. Это были совсем другие времена, это была советская эпоха. И молодой, совсем молодой специалист после окончания музыкального училища, проработав один год в селе Павловске, я создал в селе Павловск хор, и мне сказали, что в этом году приедут в комиссию, в жюри отбирать, если вы хорошо будете петь, поедете в маю. Но чтобы поехать в маю, к вам приедет комиссия под руководством Василия Винокурова, потому что он хореографии будет как бы координировать, а хором и вокальным ансамблем будет рассматривать, значит, Нина Васильева. Ну и тогда, конечно, для меня были эти такие высокие имена, небосклоны в Якутии. Я очень волновался и каждый день заставлял петь лучше, качественнее. И наступил тот день, когда приехали такие красивые, очень интересные, креативные люди из села Май, это такой центр, это вообще там и театр, там и эстрада наша вся, и республики составляет костяк из Мегино-Кангаласского луса. Конечно, это было очень волнительно. Ну, я как хормейстер очень волновался, потому что что скажет Нина Николаевна? И она начала называть в списке 3 номера, которые прошли и имеют честь выступить в селе Мая. И такая была радость, когда объявили, что будет выступать хор села Павловск. И мы так радовались, как будто мы завтра поедем в Москву. Вот такие были высокие требования. С тех пор мы, конечно, познакомились с Ниной Николаевной, и до самого ухода мы с ней переписывались, разговаривали, не дать соврать. Мы приезжали последний раз, за столом сидели и общались. Но вы знаете, что в городе Якутске я живу давно уже, и создал проект хоровых и вокальных ансамблей «Поющая Туймада» в городе Якутске. Ну и когда я хотел расширить географию этого конкурса. Я попросил Нину Николаевну приехать в качестве гостя и принять участие в этом конкурсе. И поэтому хор Майнского Дома культуры, правильно же говорю, да, народный хор, он приехал и сразу занял гран-при. Аплодисменты. Сегодня тогда рассматривалось это очень как-то, как так будто должно быть. Но вы должны понимать, что Нина Николаевна создала в то время, когда этот хор еще не был популярен, когда массовое искусство не такое было почетно. Но у нее была очень сильная поддержка. Ее всегда любила и поддерживала Феврония Алексеевна Байшева. И в любом конкурсе, если сидя, сидели Феврония Алексеевна, то хор Майнского Луса всегда был лидером. И сейчас, пользуясь случаем, когда мы сейчас стоим на новой сцене, блестящей, профессиональной сцене в Центре народного творчества имени Дмитрия Ходулова, то я считаю, что есть очень скромный и значительный вклад нашей дорогой, драгоценной Нины Николаевны, что она приблизила строительство этого центра. Это вы должны всегда помнить. Я, пользуясь случаем, сейчас обращаюсь к директору Василию Павловичу, чтобы он поддержал хоровой коллектив. Живем мы сейчас в непростое время, молодежи не так привлекательна, как те 70-е, 80-е годы. И нужно, чтобы хор, который был основан Ниной Николаевной, все время был в почете. Ну, следующий год, как вы помните, как сказал наш президент Айсен Сергеевич Николаев, наступающий год – год матери. И, пользуясь случаем, я напишу обработку для хора, Еслан Лейнду для вашего хора, и отправлю вам интернетом. Спасибо вам за приглашение. Үтүө күн буолуохтун күндү Майам дьоно, Мэҥэ Хаҥалас биир дойдулаахтарым. Пандемия буолбатаҕа эбит буоллар бу залга тобус толору киһи кэлиэр этэ. Нина Николаевнаны биһиги бары мэҥэлэр бэркэ диэн билэбит. Культура эйгэтигэр сыстыбыт киһи. Уонна ити оҕолору далан Сандаара оҕолоро кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй. Онон Наһаа махтанабын бу Мэҥэм дьонугар бүгүн бу биир түһүлгэҕэ биһигини барыгыт барыбытын муспуккутугар. Уонна Святослав Павлович бу норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлии сылдьан саамай саамай хоровой коллективы, вокальнай искусствоны өйөөбүт уонна өйдөөбүт киһи буолар. Аһа, ити бэйэтэ музыкант, баянынан оонньуур уонна олох эккирэтэ сылдьан туох баар улуус хоровой коллективтарын көрөр, истэр, наада буллаҕына үбүнэн да көмөлөһөр этэ. Биһиги үлэлиирбит саҕана 29 хоровой коллектив баар этэ. Ол иһигэр вокальнай. Онтон бу Майатааҕы народнай коллектив саамай-саамай чалхайдар истэригэр киирэр этэ. Ити барыта биһиги Нина Николаевнабыт улахан өҥөтүнэн тахсыбыта. Бу хоровой коллективтарга биир чаҕылхай коллектив буоларынан. Бүгүн бүгүн мин көрдүм саҥа эдэр Чахчы да Нина Николаевнаҕа майгынныыр кыыс, Нина суолун-ииһин, үлэтин салгыыр кыыс. Онон үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит Саргылаанаҕа. Уонна инникитин бу Майатааҕы хоровой коллективы народнай хору өссө үрдүктүк таһаарыа диэн эрэнэбин. Чэ, итини этэн тураммын Ити суруйбутум актыыга мин биир түгэни этиэм этэ. Нина Николаевна миигин элбэххэ үөрэппитэ. Народнай театрга үлэлии кэлбиппэр Антах Аннарадияҕа Ходулов аатынан театрга. Онно жюрига наар мин кинини кытта түбэһэр этим. Дьэ тыаларга барара хайытыбыт. Аха, культура спорт эстафетатыгар Майаҕа эмиэ Ол сылдьан арай Майаҕа аннара театрбытыгар Дьэ, көрүү буолла. Жюрига кем бирге оннук олоробут ортотугар. Арай сыанаҕа таҕыста Дик Николаев, бары билэр буолуохтааххыт. Кини фокусник, клоунада көрүҥнэрин баһылыыр киһи манна көрдөрөр. Ону Нина Марай олох көрбөт. Умса түһэн хаалла. Нина, тоҕо көрбөккүн? Арай мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэйдик толорор диит Николаев. Ону ээ суох, мин наһаа кыбыстабын итинниктэртэн диэтэ. Дьэ, ону этэбин хайан жюрига олороҕун батта Нина Николаевна, көрүөхтээххин буоллаҕа дии диибин. Ох, Нина Николаевна бүк түстэр, түһэн, түһэн, кэнники остуолугар сытынан кэбистэ. Дьэ, оннук кини хэттэ чочуллубут ириҥүөмэри көрөр. Уонна ити ирдэбиллээх буолан, бэлэмэ уох кэллэхтэринэ, хоровой коллективтарга ити бары бүгүн эттигит, саамай профессиональнайдык сыаналыыр, саамай сөпкө сыаналыыр жюри кини буолар. Оннук таһымҥа миигин үөрэтэн, мин билигин республика таһымыгар эмиэ элбэх конкурстарга жюрига олоробун. Ити барыта Нина Николаевна чочуйан, такыйан, миэхэ сүбэлээн киниттэн үөрэммитим элбэххэ. Чэ, итинник кылгастык этэн туран, баҕарабын эһиэхэ бары бу курдук түмсүүлээх буолуун, дьоҥҥутун өйөөн, бу Нина Николаевна ахтыы кинигэ тахсыбытыгар кылгас бириэмэҕэ түргэн байтык таһаардыгыт. Онон бу театр директорын Василий Павловы бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабын. Махтанан туран бу икки кыргыттаргыт кэлэр манна Александра Васильевна. Бу мэҥэлэрбит иккиэн буруолуу сылдьар маннык кинигэни бу көрдөрөбүн эһиэхэ. Бэйэбит эмиэ биир дойдулаахпыт Виталий Андросов Маттаттан төрүттээх. Манна үлэлэспит ити Дмитрий Санников олорор. Бу кинигэтин эһиэхэ дириэктэргэ Василий Павловичка Кыталык Баһылайга убайбытыгар туттарарбын көҥүллээн. Бу буяр куоттаах нуотата ким барыта баар уонна буоллаҕына нуотаны билбэт дьоннорго бу куйаар куотунан ырыата уонна дьэ хартыыната көстөн кэлэр. Дьэ бу кинигэни бэлэх уунабыт биһи театрбытыгар. Ону таһынан өссө бу народнай театрга аналлаах уонна бу эмиэ народнай театрга аналлаах ити кинигэ кини режиссерга туттарыаҕа. Дьэ уонна самое главное бэйэбит кыыспыт Саргылана Савична Адамова оҥорбут кинигэтин календарь бу знаменательных дат 22 сыллааҕын эмиэ бэлэх уунарбын көҥүллээн. Дьэ, ити курдук эмиэ тэҥки биһим. Биһи буоллан оттон Нина Николаевнаны кытта республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ ыкса сибээстээхтик үлэлээн кэллибит. Ол курдук кинилэр бүтүн Россиятааҕы күрэхтэргэ, республикатааҕы ыытыллар күрэхтэрбитигэр өрүү актыыбынай кыттыыны ыланнар үрдүк таһымнаах бу бэйэтин оҕолорун курдук ичэһэдьэр хуорун өрүү дьэкэлээччи уонна биһиэхэ сылын аайы Россия культуратын үлэһиттэрин күнүгэр аналлаах кулун тутар 25 күнүгэр Грани алмаза Республика Саха-Якутия диэн биһи тэрилтэбит бырайыага үлэлиирсэ. Онно уола чествование лучших творческих коллективов Республики Саха-Якутия диэҥҥэ Нина Николаевнаҕа эрийэ сылдьыбытым уонна туох диэн биһиэхэ организатордарбыт. Онно эрийэммин Нина Николаевна эһиги бу дьэ 25 чыыһылаҕа кыайыылаахтар ахсааннарыгар киирэҥҥит бастыҥ коллектив буолаҥҥыт 25 чыыһылаах кэлэр буоллугут Саха театрыгар игин диэн театрга ханнык миэстэтин сразу коллективтар салайааччылара биллэр эбит. Онно кини наһаа үөрбүтэ, олох оо, наһаа үчүгэй дии, олох ханна да ыраах сиргэ ыҥырыллыбыт нааҕар наһаа үөрбүтэ, махтал диэн олох махталын тиэрдибитэ. Уонна олох ыарытыйа да сылдьан, ыарахан наһаа үчүгэй да суох туруктаах сылдьан коллективын син биир кытыннара сылдьыбыта дии. Манна буоллаҕына Евдокия Николаевнаҕа наһаа махтал, кини биһиэхэ наһаа элбэхтэ телефонунан тахсар. Уонна дьэ кини хайдах кэлиэхтээхтэрин, балаһыанньаны кини оҥорор үчүгэй баҕайытык. Уонна оттон бу Нина Николаевна аатын иҥэрээри сылдьабыт диэн эмиэ кэпсээбитэ, иһитиннэрбитэ. Онон бу кини оҕолорун курдук саныыр. Холобура, эмискэ баҕайы дьэ улахан хуорнаада ханнык эрэ туора республиканскай мероприятиебытыгар ыҥырдахпытына көрдөһөн игин эттэхпитинэ Нина Николаевна бэйэтин оҕолорун курдук этээччи. Дьэ, көрүҥ эрэ мин коллективпар, хуорбар араас идэлээх дьоннор бааллар. Ким кытаанах үлэлээх, байыаннай кэриэтэ балаһыанньада, ааһа, балыыһаҕа үлэлээччилэр бааллар. Бу балары хайдах да мин көҥүллэтэн ылар кыаҕым суох диэн үчүгэй баайда балаһыанньаны кэпсээччи уонна син хайдах эрэ бэйэтин састаабын булунан хайаатар да ээх диэн салайааччы эттэҕинэ кини онно дьэ баар буолааччылар элбэх баайы бэйэтин бырыыһаттарын илдьэ бу тэрээһиҥҥэ кини хайаатар да кэлээччи. Онон биһиги бу маннык үрдүк маастарыстыбалаах үлэһиттэри кытта үлэлээбиппитинэн дьоллоохпут. Уоннаттан бу хор инникитин даҕаны аатын ааттатыаҕа, өссө даҕаны киэҥник иһиллиэ дии саныыбыт уонна бу эдэр салайааччыга Саргылаанаҕа эрэлбитин биллэрэбит. Көрдөхпүнэ, эмиэ оттон бу үчүгэй баай коллектив бүөбэйдээн арааһы илдьэ сылдьара буолуо диэммит эрэнэбит. Онон бука бары ситиһиилэри биир дойдулаахтарбар барыгытыгар махтал, бары доруобай, дьоллоох буолун. Күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Эһигини эҕэрдэлиир Кеша Лебедев, Амика. Күн сардаҥатын кыыма буола суолбунан сырдаттым Дьол күрүлгэнин уута буола олохпун сайҕаатым Сарданалаах күөх хонууга илиигиттэн ыга тутан чуумпутаттан Амма кытыла эрэл бигэ. Түүн ый уотугар долгуннура уста ырасанна Эн күл буолума уһардума кынатын суолуна Сарданалаах күөх хонууга илиигиттэн ыга тутан чугуданна Амма кытыла эрэл бигэ. Сайын кыыс дьэҥкир суу көмүс симэх Амма кытыла. Сарданалаах күөх хонууга илиигиттэн ыга тутан чугуданна Амма кытыла эрэл бигэ. Сарданалаах күөх хонууга илиигиттэн ыга Бигэ. Нина Николаевна итиллээччитэ Кеша Лебедев. Иван Федосеев тылларыгар, Виталий Андросов мелодиятыгар Алааһым арылы кустуга. Толорор Дьиэрэй фольклорнай ансамбл. Салайааччы Мария Иванова. Дьиэрэй фольклорнай ансамбл. Тыл барар Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура уонна духовнай сайдыы салалтатын салайааччытыгар Дмитрий Иванович Аргуновка. Үтүө киэһэнэ. Көмүс дорҕоон кынаттанан кинигэ сүрэхтэнэр тэрээһининэн Нина Николаевна туһунан кинигэ сүрэхтэнэр тэрээһининэн кинигэҕэ үлэлэспит дьоммутугар улуустааҕы культураны духовнай сайдыы салалтатын аатыттан махтанабыт. Мин кыайан үгүһү элбэҕи кыайан кэпсээбэппин. Ол гынан баран биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. 2005 сыллардаахха урут гимназияҕа үөрэнэ сылдьар, урукку театрга киирэ тахсатын театр юного зрителя сылдьар этибит. Онно бу бүгүн кэлэн ыллаабыт оҕолор Сандара вокальная студия онно дьарыктаналлар этэ. Онно көрөн Нина Николаевнаны кытта куруук дорооболоһон кэпсэтэр этибит. Ону то оҕо үчүгэйгэ, үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһан ымсыырара биллэр суол. Онон онтон мин эмиэ ымсыырар этим гынан баран кыайан тиийэн дьарыктамматаҕым. Баар дьарыктаммытым буоллар бүгүн манна ырыалаан иһитиннэриэм эбитим буолла. Онон онтон киһи кэмсинэр. Итинник тонуччулар тэхэ возможность была дии оҕо хайдарыгар. Онон онто түгэнинэн туһанан Нина Николаевна Васильева аатынан Майатааҕы народнай хор кыттыылаахтарыгар салайааччыга Саргылаана Илларионовнаҕа үөрэппит оҕолоругар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри куруук Нина Николаевна аатын ааттата турун. Бэйэ культура салалтата онно күүс-көмө буола туруохпут. Нина Николаевна Сардаара оҕо ансаамбылыгар анаан оҥотторбут партитуратын Сардаана Осипова дьахталлар ансаамбылларын тэрийэригэр бэлэх быһыытынан ууммута. Сыанаҕа көрсүн Сардаана вокальнай ансаамбыл салайааччы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана Осипова. Виталий Андросов мелодията, Семен Данилов тыллара. Маҥнайгы хаар. Сыылар сыдыктар, чараннар наллар, Аан дойду ситтэрикис Таҥары талынна, Сүктэрикис кэритэ Кырбаҕа суох ыраас, Сүктэрикис кэритэ Харнамын үҥкүүтэ Тулуктар эйгэлин мин үтүөлүүбүн, Көмүс хаар түспүтүн күһүнү уруйдаан, Киһини тулуктуун дорҕоонноох тылынан Чугдара тойон чопчара ыллабын, Саҥахар уругар солбутун уругун, Саҥахар уругар Сардана вокальный ансамбль салайааччы Сардана Осипова. Сэтинни икки күнүттэн ахсынньы 17 күнүгэр диэри Хоровой уонна вокальнай коллективтарга Нина Николаевна Васильева төрөөбүтэ 70 сылын көрсө куйар ситимин нөҥүө республикатааҕы Көмүс дорҕоон кынаттанан фестиваль-конкурс ыытылынна. Кыттыыны ыллылар Ленскэй, Чурапчы, Нам, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан уонна Тулагы сэлиэнньэтиттэн. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтилэр Бэрэссэдээтэл, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн знак хаһаайына, Саха Республикатын профессиональнай үөрэҕирии ветерана Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан культура уонна искусство колледжын уһуйааччыта Елизавета Степановна Попова, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн знак хаһаайына, тележурналист Владимир Петрович Корякин-Индигирскэй. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, педагогическай үлэ ветерана, республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин сүрүннүүр үлэһитэ Анастасия Титовна Аммосова. Саха Республикатын культуратын туйгуна Марина Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта Светлана Константиновна Дьячковская. Болҕойуҥ, болҕойуҥ! Хоровой уонна вокальнай коллективтарга Нина Николаевна Васильева төрөөбүтэ 70 сылын көрсөр куйаар ситимин нөҥүө республикатааҕы Көмүс дорҕоон кынаттанан фестиваль конкурс түмүгүн иһитиннэрэбит. Вокальнай коллективтар икки ардыларыгар икки степеннээх дипломант аатын ылла Кытыл Кыыма вокальнай ансамбл салайааччы Макарова Надежда Григорьевна Хамаҕатта Нам улууһа. Бастакы степеннээх дипломант аатын ылла Аргыс эр дьон народнай вокальнай ансамбла. Салайааччы Иванов Станислав Семенович, концертмейстер Стрекаловскай Александр Анатольевич, Кылайы, Уус Алдан улуһа. Үһүс степеннээх лауреат аатын ылла Күндээрэ вокальнай ансамбл. Салайааччы Бережнева Лангина Пантелеймоновна, Тулагы сэлиэнньэтэ. Иккис степеннээх лауреат аатын ылла Сардаана вокальный ансамбл, салайааччы Иванова Матрена Васильевна, Төҥүлү Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бастакы степеннээх лауреат аатын ылла Мичээрдэр вокальный ансамбл, салайааччы Нестерова Феврония Петровна, баянист Осипов Степан Дмитриевич, Чүүйэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Вокальнай коллективтарга Гран-при үрдүк аатын ылла Иэйии вокальный ансамбл, салайааччы Черешкина Анета Андреевна, Чамча Ленскэй оройуона. Гран-при хаһаайыттарыгар туттарыллар 15 тыһыынча суммалаах сертификат. Бирииһи туруорда Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура уонна духовнай сайдыыга салалтата начальник Аргунов Дмитрий Иванович. Хоровой коллективтар икки ардыларыгар Бастакы степеннээх дипломант аатын ылла Төхтүрдээҕи оҕо искусствотын оскуолатын хоровой коллектива, салайааччы Петрова Надежда Покловскиевна, концертмейстер Собакина Ульяна Егоровна, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Үһүс степеннээх лауреат аатын ылла Хара нэһилиэгин хоровой коллектива, салайааччы Степанова Татьяна Юрьевна, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Иккис степеннээх лауреат аат ылла Дириҥнээҕи народнай хор салайааччы Попова Фекла Ивановна, хормейстер Матвеева Парасковья Семеновна, концертмейстер Тарабукин Прокопий Иванович, Чурапчы улууһа. Бастакы степеннээх лауреат аатын ылла Чурапчытааҕы Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназия учууталларын хоровой коллектива. Салайааччы Лыткина Екатерина Марковна. Концертмейстер Гоголев Руслан Федорович. Чурапчы улууһа. Нина Николаевна Васильева аатынан Майатааҕы народнай хор 10 тыһыынча суммалаах анал бирииһэ туттарыллар. Чурапчытааҕы Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназия хоровой коллективыгар салайааччы Лыткина Екатерина Марковна, концертмейстер Гоголев Руслан Федорович, Чурапчы улууһа. За лучшее исполнение акапелла анал аат туттарыллар Дириҥнээҕи народнай хорга салайааччы Попова Фекла Ивановна. Чурапчы улууһа анал аат хаһаайыннарыгар туттарыллар 10 тыһыынча суумалаах сертификат. Бирииһи туруорда Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ директор Винокуров Василий Павлович. Лучший хормейстер анал аат туттарыллар Галина Иннокентьевна Варламоваҕа. Төҥүлүтээҕи народнай хор салайааччытыгар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр анал аат хаһаайыннарыгар туттарыллар 10 тыһыынча суумалаах сертификат. Бирииһи туруордулар Нина Николаевна Васильева дьиэ кэргэнэ уонна аймахтара. Хоровой коллективтарга Гран-при үрдүк аатын ылла Төҥүлүтээҕи народнай хор. Салайааччы Варлама Варламова Галина Иннокентьевна, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Гран-при хаһаайыттарыгар туттарыллар 15 тыһыынча суумалаах сертификат. Бирииһи туруорда Майа сэлиэнньэтэ тыа сирин түөлбэтин дьаһалтата. Баһылык Тихонов Дмитрий Иванович. Хоровой уонна вокальнай коллективтарга Нина Николаевна Васильева төрөөбүтэ 70 сылын көрсө республикатааҕы Көмүс дорҕоон кынаттан фестиваль конкурс кыайыылаахтарыгар, кыттааччыларыгар баҕарабыт сарсыҥҥы эрэлгит сайда үүннүн, саргылаах олоххут тупса турдун, өрөгөй кэмҥит үрдээтин, кэрэ кэмҥит кэҥээтин. Кыайыылаахтар грамоталарын, сертификаттарын кыттааччылар анай анал электроннай почталарыгар ыытыллыаҕа. Бүгүн сабыс-саҥа буруолуу сылдьар көмүс дорҕоон кынаттанан диэн ааттаах кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэ туһунан сырдатарыгар сыанаҕа ыҥырабыт Саха Республикатын культуратын туйгунун, олоҥхо дьиэтин салайааччытын Евдокия Николаевна Иванованы. Күндү доҕотторбут, бүгүн бу биһиги дириҥник ытыктыыр, таптыыр, ахтар уонна саныыр салайааччыбыт, хормейстербыт Васильева Нина Николаевна сырдык кэриэһигэр көмүс дорҕоон кынаттанан диэн кинигэбит күн сирин көрбүтүнэн барыбытын эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн бу кэлэҥҥит кыттыыны ылар олорбутуттан олус диэн үөрэбин уонна махтанабын. Бу кинигэни санаабыппыт курдук баҕабыт хоту олус чэпчэкитик уонна түргэнник хомуллан, таҥыллан күн сирин көрдө. Онон санаабыт санаабытын толордубут диэн этиэххэ наада. Баҕарбыппыт курдук биһиги Майатааҕы норуодунай хорга Нина Николаевнабыт аатын иҥэрдибит, кинигэтин таһаардыбыт. Кини ыытарын курдук бу хоровой коллективтар фестивалларын, конкурстарын ыыттыбыт. Онон кини манна баар курдук. Биһаттыбытыгар баар өрүү хайдары сүбэлии-амалыы сылдьар. Бу кинигэҕэ Нина Николаевна эрэ туһунан буолбатах. Бу кинигэҕэ Майа народнай хорун туһунан, кини олоҕун анаабыт коллективын туһунан, бэйэтин ситиһиилэрин, хорбут ситиһиилэрин тустарынан, онуттан бу хорга ыллаабыт дьоннорбут бары ахтыы суруйан, Кинини кытта алтыспыт коллегалара, хормейстердар бары кыттыһаннар оттон манна санааларын хоруйдулар. Онтон ордук астынабын диэн этиэхпин наада. Оттон бу кинигэ полкаҕа турар кинигэ буолбатах. Бу кинигэ кинигэ дьоҥҥо, норуокка туһалыыр кинигэ. Тоҕо диэтэххинэ, бу кинигэҕэ бу Майа народнай хорун көмүс фондаҕа киирбит репертуара киирдэ. 12 ырыаны биһиги ноталаан киллэрдибит. Онон бу кинигэ хормейстердарга даҕаны, бу ырыаһыттарга даҕаны олус туһалаах буолуоҕа дии саныыбын. Онон ити итинэн этиэхпин баҕарабын, маны өйдүөххүтүн наада. Хайдах даҕаны киһи репертуары ханнык баҕар миэстэ харыстыыр. Ол гынан баран бу ырыалар ыллана турдахтарына, бу Майа народнай хорун репертуара ыллана турдаҕына, Нина Николаевна аата өрүү ааттана туруоҕа диэн. Ол аата кини үйэлэргэ биһигини кытта баар. Уонна оттон Майа народнай хора хас сыанаҕа таҕыстаҕын аайы бу Нина Николаевна аата ааттаныла турар Онон биһиги бу эдэр оҕобутугар баара-суоҕа 23 саастаах Саргылаанабытыгар өрүү тун Көмөлөһө турукпут диэн. Өрүү кини ардыгар баарбыт, сүбэлии амалы иһиччэбит. Самое главное кини үлэлээтин эрэ. Онтон бу хахаланааһыта үчүгэй. Бу Нина Николаевна репертуарын барытын кини эмиэ бу бэлэмнээн, таҥан бүгүн эһиги бары көрдүгүт, иһиттигит. Онтон Майа народнай хора тыыннаах, ыллыыр уонна оттон өссө даҕаны өссө үүнэ сайда турукпут буоллаҕа дьэ. Оннуттан биһиги өрүү киниэхэ күүс-көмө буолуохпут диэн баҕарабыт. Оннуттан бу Дмитрий Ходулов аатынан коллектив халалтата, коллегалара эһиги олох өйдөөн бу 30 киһини салайар диэн ыллатар диэн биир сыалай организм буоллаҕа дии музыкальнай оркестр да диэхпин сөп. Онон итиннэ бу манна все-таки эдэр киһиэхэ биһиэхэ барбытыгар аан бастаан саҕалабытыгар бу Нина Николаевна курдук дьоннор баар буоланнар биһигини олохпут суолугар үлэбитигэр ыйан кэрдэн сүбэлээн-амалаан киллэрбиттэрэ. Ол курдук биһи биһи оҕобутугар бары күүс-көмө буоламмыт көмөлөһүөххэйин диэн. Көмөлөһөбүт даҕаны, көмөлөһүөхпүт даҕаны. Оннуттан Харгылаана бэйэтэ ону өйдүүр. Барыгытыгар махтал. Уонна оттон этэбин техническэй биричиинэнэн кинигэбит бүгүн кыайан кэлбэтэ. Ол гынан баран бу станоктара алдьанан хаалбыт типографияҕа. Онон бүгүн ылыахтаах этибит уонна бүгүн түҥэтиэхтээх этибит. Онтон аадырыстарга эһиэхэ барыгытыгар оттон тиксэрэ сатыахпыт. Майатааҕы Нина Николаевна Васильева аатынан народнай хор. Хормейстер Саргылана Павлова, концертмейстер Светлана Маркова. Народ мотива Владимир Жирков хорга тупсаран оҥорута. Кымыс ырыата. Николай Тимофеев тылларыгар, народ мотивыгар ыччат ырыата. Николаевна хоровой музыкальнай искусство эйгэтигэр айар үлэтинэн биир дойдулаахтарын, улууһун, өрөспүүбүлүкэтин дьонун-сэргэтин, ыччатын духовнай культурата үрдүүрүгэр, атын норуоттар ортолоругар бүтүн саха омук культурата үрдүк таһымҥа тахсыбытын билиниилдэригэр тугунан да кэмнэммэт кылаатын киллэрбитэ. Кини айылҕаттан ананан кэлбит айар талаанынан, сөҕүрүйбэт дьүккүөрүнэн бэйэтин тула түмэн сайыннаран, өр сылларга оҕотун курдук бүөбэйдээн иитэн таһаарбыт хора истээччи сүрэҕин үөрдэн, сырдыгы, кэрэни үксэтиигэ ити буолар ханнык да наҕараадаттан күндү биһирэбил, таптал, билинии бэлиэтэ. Манан биһиги Нина Николаевна Васильева 70 саһын бэлиэтиир ахтыы киэһэтин түмүктүүбүт. Бука бары кэлбит ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһэргитигэр сыанаҕа ыҥырабыт.